Meunyoe tanyong kiban cara, maksud ayat "La taqnutu an rahmatillah" nyoe peue lé? Inti daripada makna ayat "La taqnutu an rahmatillah", jangan berputus asa daripada rahmat Allah, nyang makna jih tanyoe ka salah, bék tajak peugah Allah han geupeumeu'ah lé. Meunyoe dub salah lôn, lôn hana payah kuat tobat. Nyoe dari ujong ôk trok ujong ati, ujong kaki si hareuem mandum. Meunyoe lagée geupeugah lé Abiya iteubiet darah nyan, baru geupeuampon desya bacut-bacut, ikée nyoe habéh iteubiet. Nyan geukheun taqnutu. Kamu itu telah qanut, berputus asa daripada rahmat Allah. Cuman geutanyoe dalam masa menunggu keputusan, apa yang mesti kita lakukan? Fawwid amrika ilallah. Serahkan semuanya kepada Allah. Yang jelas, tidak ada keputusan Allah. Tanyoe ureuëng meuiman kah? Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Bék tapi malée Nabi haram tuah, malée that Rasulullah. Nyoe ngon kesalahan-kesalahan geutanyoe. Nabi teungoh geumo nan teupeu. Dari phon lahé Nabi geuklik sampai ngon trok uroe kiamat geuklik. Bék lé roh geutanyoe. Peugah Nabi ngon tanyoe peubuet salah malée ngon Allah. Nyang ilong kupaksa-paksa dak barangkaban, lôn teungoh lôn coba. Semoga saya tidak menjadi manusia yang mempermalukan Rasulullah pada hari kiamat. Nyan teuh geusidang geutanyoe teungoh lé Allah Taala geupareksa data jelas bak malaikat. Allah Taala geutanyong bak Rasulullah dalam mahkamah nyan, "Muhammad, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Meunyoe nyoe umat gata, Muhammad, peue hana tapeugah jameun? Nyang teuhaleue, nyang teuhareuem." "Ka lheueh lôn peugah, ya Allah, ka lheueh lôn dakwah." "Man pakon hana ipatéh?" "Ya Allah, bék lé neutanyong, neutanyong, ya Allah. Nyan tajameun. Neupeumeu'ah keudeh, ya Allah." "Hai Muhammad, kiban cara kupeumeu'ah jih hana itobat?" "Ya Allah, lôn mohon bak Droeneuh. Demi kebesaran Droeneuh, demi gaséh sayang Droeneuh, lôn nyoe, ya Allah, Nabi Droeneuh. Jameun neumeujanji ngon lôn, lôn berhak meminta sesuatu. Ya Allah, demi kehormatanku, aku pertaruhkan untuk keampunan pada hari ini kepada umatku." Neusuet surban Rasulullah neupeuduek ateueh céh. Na utak geutanyoe tayue suet surban Nabi lam kawan ramé. Kilat. Pike deh, oh, bék peubuet-buet meukalheueh mantong. Rasulullah neucrôb lam blang padang mahsyar. Kursi ubé raya geujok lé Allah, geutreun dalam kursi mewah. Geutreun bak teumpat nyang nikmat, nyang hana keunong cahya, nyang hana seuuem. Geujak dong di sampéng mahkamah, geujak preh sidroe-droe geupareksa lé Allah. Bék roh geutanyoe syahra meutuwah, ureuëng peumalée Nabi Muhammad. Malée that Nabi tanyong lé Allah, "Nyoe umat gata nyoe Muhammad?" "Nyoe, ya Allah." "Bék lé neutanyong nyan, ya Allah, kusuet surban lôn, nyang peunteng, ya Allah, neupeumeu'ah jih keudeh." Nyan meurumpok keuampunan lagée nyan, Teungku, rahmat nyan, buat watée maté beuseulamat iman. Teungoh udeb bék neutinggai seumayang, nyang ka neutinggai neutaubat, neukada. Dan ureuëng nyang meurumpok syafaat nyan adalah manusia yang tidak saling menghancurkan di dalam kehidupan, di masa hidup di dunia. Artinya, tidak menjegal kawan seiring menggunting dalam lipatan. Tanyoe hana kuéh akai, nyan keuh ureuëng nyan meurumpok syafaat nyan. Nyang paleng peunteng ilée beuseulamat iman. Mang kiban cara ngon seulamat iman? Amalkan Islam. Kiban cara taamalkan Islam? Bangkitkan Islam itu yang ada di dalam keyakinan. Bagaimana caranya? Teruslah mendalami ilmu agama. Watée tanyoe ka tabeuet bacut-bacut, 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 ata nyan bermanfaat kepada geutanyoe. Bék tajak ingat keu masa lalu untuk meutamah terpuruk, tapi ingatlah itu kesalahan. Mintalah keampunan bak Allah. Uroe nyoe hana di syeuruga lom kan, na keujak hana that galak teuh, hana that yo teuh keu neuraka. Lagée barokon i luwa cit, ipeugah lé ureuëng peunjara, hana gadôh ika, hana yo ku ilôn, trok keunoe baru tamong. Meunyoe andai kata watée gohlom tamong, na awak jak tawarkan, kah kudrop, lam peunjara kah 50 thon. Meunyoe na péng 500 juta, bebas. Nyan jeurat-jeurat yah teutap peubloe malam nyan. Meunyoe tateupeue, na awak tawar, kah hana tamong. Ka jeuet lôn jamin kah hana tamong. Bi péng keunoe 500 juta. Meunyoe hana 50 thon kah. Salah kah nyoe, nyoe, nyoe. Na tanoh di tanyoe, na lampôh, na aset. Yum aset tanyoe nyang ka talilang 1 miliar. Hana soe bloe lom. Watée ka teupepet keujadian teudesak lagée nyoe, padub ka lakée kah? 500. Na ureuëng barô telepon geutanyoe, padub neupeubloe lé ata droeneuh, lampôh droeneuh nyan padub neupeubloe? 1 M. Meunyoe na péng 1 M, kacok ju kah, kajak u rumoh kacok surat. Takheun lé geutanyoe. Oh, mam, nyang dumna droe kuh hana péng. Nyang na 700 jeuet, meunyo 700 hana payah kah, na ureueng laén. Kaya bloe ba buah keu mantong. Kreueh su teuk, sabab tateupeue nyan harta meuhai. Eunteuk malam keujadian, lagèe keujadian tapeugah nyoe, nyan jih tatelepon lom. Poh 1 malam tatelepon. Pai keuh, na i rumoh pai, putra na, ka teungeut keuh, gohlom. Padub ka lakèe, padub ka lakèe gudang nyan nikah barô. Hai nyang na péng empat 700, 500 na péng mé keunoe cok lampôh nyan keu kah cok surat-surat. Pakon singoh beungoh deuh pintoe peunjara. Meunyo hana nyoe keunoe trok teuh. Neucibayang meunyo deuh pintoe neuraka, putra nyang jeuet tajok, nyawöng-nyawöng teuh tasuet, nyang bèk rhot dalam neuraka. Tapi Iblih dipeuseuk ceue bak geutanyoe, ipeubeuhe geutanyoe, nyoe keuh nyoe nyang geukheun putôh asa daripada rahmat Allah.